Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. O maro mura do dambe tarankanano, o ra xasu komandan kuni ke waxati ya. Lenki alhadun kota ke, a geni, o sine, o naxa kuni moxo siri xa botana ko, inshallah taala. O naxa kuni, xa do dambe koyan xibarun kamma ke waxati ya. Baka xa mara min xa gona lama Alassane Ladji Touré, na mugu jallani xa lenki xallen xibarun koyan xibara o kene, na mugu Touba a do Kiba noxo di, inshallah taala. Na sababu ɲa terendelle mane wa radio, terendelle mane wa o kapalo maxa, a geni Modibo Silla, kefini na mugu radio Kodenso. A do xaramoxo xoore Cheikh Mouhamadou Diaby, kefini Alassane Ladji Touré, radio dambe marana, inshallah. Limana ngani kebe Kiba noxondi, a do Touba noxondi, keni ziyara ɲa, a yi na li o axinu ngari, a do kapala mano gona lamo ngari, inshallah taala. Bara mare me an ga tere, an men goni kubenu ya. An digana me wori, inshallah taala. Masalan gebe gebe, kenga danga xa do me naxa, terene ke xo nafa a xoro moxo siri. Bawoni masalan be geni, masalan mun nafanti yani. Masalan be geni, masalan ke a nafa an xoro moxo siri, inshallah taala. Ken sabu danga, o yiri batenga moxo siri, inshallah taala. Tanda ke xadi, a ra fo gube gube kine, gelle a xa xun kara, a ra duku fili do me naxa, wala ma ra duku sikki do me naxa, galla wa kappe me golunga moxo be, galla baka me hinun xala moxo be, inshallah taala. Bawo xaramoxo xoore, Cheikh Mouhamadou Diaby. Cheikh Mouhamadou Diaby, o kapala me, o gola la maye, o ra o golin do me, lalla na fo kati, sino 10, wala ma na fo kenyi me, inshallah taala. Golle mana ngana kebe ta, kenni, Allah mpiɲe, Allah dina, a wuri kamunu moxo be, Allah drapeau nga wuri kara moxo be, kengeni faren sunna, a ro Allah xale faren, Allah xale faren xale sallallahu alaihi wasallam, kenga kane kitana moxo be, inshallah taala. Ano golle ke, muru foni ke kama bi iznillahi taala. Jope ke bu xayi mara noxondi, a geni no yimen taxu Bamako, a geni araba dangi dege, inshallah taala. O bugu xayi no yimen taxu Bamako. Juma soba hananga, o ro yimen taxu Kiba bange, inshallah taala. An ga na Kiba wutu, nangiri Kiba kati Bamako, ken ta sigi 150 kilo, Banamao ke noxondi, a ro debulumu hillu kungo de mena, inshallah taala. Gollen xona, alhamdulillah, a siri dangi moxo siri. O di masala, o di fogo bugu ka famu itro noxono bi idhnillah. Ken na juma ɲa, Kiba, na sibiti ɲa, sibiti dimanche soxo hananga, o furte o ri Touba mara noxoni, inshallah, xeren taxu Touba yime debe noxoni, giden kamma, o bismillah nonga, inshallah taala, a geni Madrasatu Darul Quran wal Hadith, a geni o xaramoxo xoore Cheikh Alhaji Modou Doucouré, Allah ganda hinna, a do silami furenci komanto, inshallah taala, ken xarala xoore be ga nonga, inshallah taala. Alhamdulillah, a radio gabe go maxa nonga, keni radio Wagadu. Radio Wagadu, Touba, inshallah, ro kun xa masala moxo siri, nana wara ma radio Dambe Kiba, alhamdulillah, taxun hakilla faraxa, faraxa gebe gebe deberi, tarano kun noxondi, i nafa an xoro moxo siri. Wala no golle ni koyen xibaru ngani kun kama, inshallah taala. Touba xalu, Kiba xalu ku, o mo ku moxo gumuni ya moxo siri. Xala duyen kama, o ra xawar masala, Kiba. Kiba ke, o ro yuti Kiba ta, kenya bamanan kanu ma, kenga kebe, kenya Kiba yime toxo ngani kebe. A geni Kiba ɲame, Kiba, lenkotu karagani, a toxoni mani, inshallah taala, wa xenu kapalla ma, keni Ibrahim Kome, a ken golini, a ken animateur ya radio Dambe Kiba, a ken futan pajingiri kiyam. O na girnonga, o warni Touba noxondi, o na ke Touba, inshallah taala, yo bismillah moxo siri, o xara moxo Bakiyatullah Doucouré, a ken ro masala moxo siri, inshallah taala, gelli o ri manan kama, ɲaxale be ya no ma ken noxondi, o na girno xadi, o ra masala woni, xarala ke me ala halunun kama, a geni Darul Hadith, a ga taxu sinambe, xarala mpaqe be ga noxondi, ta hafiz gumun kara, a geni xona tanganan kara, sa mpaqe be ga noxono, furu xunu itte ngana xoro, a kingunga baka, a xa digamu kebe kama, inshallah, xa futan paji kebe kinno kiyan, ken nange palle, i directeur ro ken xa masalana, ken, Cheikh Saïdou Silla, iri ken xa, or ken xa masalana, ken radio Dambe, ken radio Wagadu, Touba, ken directeur ro ken xa masalana, xa nafa gebe gebe kinnoyi. Ken na gino xaramo xore, a geni Cheikh Nce Basiru Doucouré, gati Ncele Basiru. Ncele Basiru, a tafsirin dangino maxa radio Dambe, a ra basu soxubanga, a tafsirin dangino maxa surunga xane noxondi. Alhamdulillah, o ra salli do me salli fananga, a xara de nurun kula o benu kine, a ra wura kilu benu kine, o xata kun xadi yan xanu katana, inshallah taala. A noxo lenki xibarun panka ngari ɲa kenga bi iznillahi taala. O na Allah ɲaga, Allah gana gomni sawabay, o digan xano ɲangolon cu komantonga. Xatarnge moxo sire, radio Dambe fangan kilun kama. O na xa ke ɲankani datinga, a geni o kume datinga, inshallah taala. Kengani Malin jatenga. Lengini, sine, lengini o sinan xasu karagandi. A geni jimadul ula, o gadi jimadi fana. Lengini ken 16 ɲayi. Lengini ken 16 ɲayi. Nanga mo nasara non xale, sine benu 2021. Nanga mo nasara non xalenga, i 16 ɲirona lenki. Nango mu sine benu 2020. Touba noxondi, a ro Kiba noxondi. Ke waxati xoni, wadi mo xara waxati bisa kundu, o Touba ɲonxoten kama, inshallah taala. Allah duwen kama, laxa saran calli falle, kati futuro nga xatinga, on xa baka Touba, no men taxu Bamako, inshallah taala, na girda ne ke moro bi iznillahi taala. O na ti o ma fo kita gana ti doron taxu, a do gamella maxu sire, a do taxu mpo mun nafante, a do nafa gebe gebe do kinta golle ku noxondi. Xa waxatin to, inshallah, kinyata, na koy xay, Allah gunu sire sagana kati o girdanga, Fi gebe gebe, surprise gebe gebe gola noxoni, inshallah taala. Wala, ke ɲo ma, yere xibaru ni jonka kata xayi, baga xamar min noxo a gana Alassane Ladji Touré, inshallah taala. O na duwa xadanga, o fa ɲon xa duwa moxo siri. Ke ŋa na dangi, o na xa tuna degi, ho be gani jamana ke me noxondi. Nanti, ho be gani ministre be jonko danga jamana noxon pinu xibare ŋa. A gani xexen taxudi, xaranŋen xibare ŋa. Wala, a gani docteur Temotora. A na tuna da ken xoni fati koye ke noxondi. Wala a wunga kat ma tanyere fo sini. A ken xoni fati koye ke noxondi. O xamo xoni ministre ke. Ya tiga moxo siri, Cheikh Docteur Seydou Baba Sylla. A na koy nanti ministre be ga ma Masjid Ousmane Boun Affan. Da ko nanti ke ministre kundu, a noxo, a siran xore ni a golle no moxo siri, inshallah taala, wala ɲaga, Alla ga ɲampa ma sere fo inci komantonga. O na xa tuni xa na 10 janvier ke be ga dangi kundu, a gani xaso ke tamu, xo juma dangi dege. A noxo manifestation xore ɲa jamana ke noxondi. Manifestation xore ke be jamana ke noxondi. Amma na ke be ta ken na koy nanti, France, ay, ken ne France, i ga alhala be o jamana ke noxondi. France, i ga da kille be o jamana ke noxondi, na dugelli France ya, i ga dangi te ka toxo ti Barkhane. Barkhane ga na giri no ŋa, MINUSMA ŋa no ŋa, MINUSMA ga na giri no ŋa, nta si do, jaman gebe gebe a militaire no maxa jamana ku noxondi. A noxo i xa jaman lemu bu moxo siri, na dugelli xay, na dugelli xay, na na Bamako, dingira gebe gebe, i bo mana na ke be ta, ke ne na koy nanti, ho be gani, na koy nanti, ho be gani France ya, nanti i ni fudun xoro bako o jamana noxondi. Bawo toranga, ken pomo kama, bawo an ga dali seren dema, an xawa yaxa laxen kiti fenga. Xa an ga seren dema yaxa laxen ta kitinayi, a noxo mbale mpogo be wono, i butun xasa golle ken noxono moxo siri, ken tabu danga, i da koy nanti, i sunonga i konko ini, France ar demana noxo nanti, o yampi ma, inshallah taala. O na xa tu nanti Niger, Niger jamana ŋa, Niger jamana ŋa, a noxo ho be gani ke koy noxondi, xote mpogo be xa kita moxo siri, geli militaire nun karanga. A noxo siran paxe ba kari militaire nun xa karanga, ken te sigi, 89, i ga jate bagane de ber nanti ke ankara, i militaire noxondi, inshallah taala. Sagi ba xawno kunde gi moxo siri. Boy ko na koy nanti ko xasu sikki noxondi, Niger bange, Niger a ga ɲeme, Niger ben ko xasu sikki noxo siran paxe ba kara geli militaire noxondi, ke te sigi, 174, ke ɲa ankara, geli Niger militaire noxondi. Kena ko nanti harsa, xote yen pogo be wono, ay, ku jamanu sikki noxondi, ay gani Mali ŋa, ku jamanu dano Mali ŋa, Burkina Faso, Niger. Ku jamanu danta do, an xote yen pogo be kama, aw kota bo lengi. France xatiri ko a dema, do dungo dole ka dema, xa kota so jama ɲankalla. Xibaru wono kule gartina ko xa nanti, ho be gani le 13 janvier, Alla dumen kama. Le 13 janvier na ke, inshallah taala. Ho be gani xaso ke 16 ŋa. Ho be gani xaso ke 16 ŋa, inshallah taala. Ho be gani xaso ke 16 ŋa. Ho be gani xaso ke 16 ŋa. A gani France président ke ni Emmanuel Macron. O na ke Macron me. Macron xoni, inshallah taala, a tu nanti Alla dun kama ke koy me noxondi, an xa wono jamana ke ni bismillah. A no koy ke noxoy me, inshallah taala, an xa wana na bismillah ne beri, ge jamanu ku karagi président ŋa. Ke ŋa ni Tchad président ŋa, na wara Mali président ŋa, Burkina Faso président ŋa, Mauritanie président ŋa, Niger président ŋa, ni gemelle ma ko golle noxondi, inshallah taala. Wala na koy nanti, France, jaman lumu ŋa kaman Mali ŋa, ar noxon tana yo kaman nanti France ndaga, i ndaga. Ku président kun ili moxon ko, ili moxon ko. I haju ke ŋa, inshallah taala. Wala noxo goro xibaru biri kita golle ke noxondi ke ni ke ay. O na Alla ɲaga la gano gomni sawaba ŋa. O de an xanu ɲangolon cu ko manto ŋa. O xembene, inshallah taala. Ne xibaru mbo ba ngene xa kene xambare me ara xa guna le ma Alassane Ladji Touré. On ka fi o na ga Touba. An be se ga do Kiba, a koroye muye, ɲa fana koroye muye. Bamanankan na. Kiba, koroye miye, Kimba, duguba. Mais Kiba n toxo yere, Ala ya ke, toxo in yere, n'i y'a jateminɛ, a bɛ fɔ min ma ko lettre, n'o ye kuma kisɛ den duuru don. K, o ye kɛlɛɲɔgɔnya ye. I, o ye bɛn ye. B, o ye hinɛ ye. A, o ye jigi ye. N, o ye dɛmɛ ye. Donc, an ka dugu nin duuru de farala ɲɔgɔn kan, o ye Kiban ye. Ɲaame don. Ɲaame kɔrɔ ye min ye, o ye Kiban bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye. Donda kelen, bɔda kelen, gese don, n'i ye kelen ta dɔrɔn, n'u k'i ma Kabakunda, i taara Dukerla, i taara Jabira, i taara yɔrɔ o yɔrɔ, balimaya bɛ sama ni ɲɔgɔn cɛ. Donc, o b'a yira k'a fɔ an ka dugu in, dugu min don, an bɛ waso n'a ye, on est fier d'être Kibanais. Kibanga bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a bɛ waso n'a ka dugu ye, k'a sɔrɔ kelenya bɛ yan, Kibanga bɛ yan cogo min na, u bɛ ten jamana kɔnɔ ten, u bɛ ten diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i ye Kibanga sɔrɔ, maa kelen, maa fila, u bolo donnen bɛ ɲɔgɔn ma. O ye misaliya ye, n b'a fɛ dugu fɛn o fɛn bɛ yen, u ka ɲɛbɔ an ka dugu in fɛ. An ka dugu in ye dugu ye, dugu min cɛsirilen don. Anw décentralisé bien avant l'indépendance. Anw fɛ yan, Depuis déjà 1954, école so b'anw bolo yan. O y'a sɔrɔ indépendance ma ta. 1957, dɔgɔtɔrɔso b'an bolo yan. Deuxième Guerre mondiale banna 1945. Mali kɔnɔ, téléphone nana Mali la 1951. En 1958, téléphone b'an bolo Kiba yan. Donc, i tɛ se ka édifice public foyi sɔrɔ Kiba yan k'a fɔ ko nanzara ka baara don, ou bien fanga ka baara don. An yɛrɛ ka denw don, ka waso ni an ka dugu ye, ka taama k'a fɔ ni n taara n ka fɛn sɔrɔ, n ka na n ka dugu ta k'a yanba. A tun waati tɛmɛna, hali bi a bɛ fɔ ko la crème de Dugu Wolonwula, o kɔrɔ ye mun ye? Kiba ye dugu ye bɛɛ lajɛlen, anw de tun bɛ fɛn kɛ, maaw bɛ bɔ an fɛ k'a kɛ. An bɛ se ka don faama minnu tɛmɛna yan wa? Faama minnu tɛmɛna yan, n bɛ se k'a f'i ɲɛna, Mali président fɛn o fɛn tɛmɛna, le 23 octobre 1968, Modibo Keyita tɛmɛna yan. A ye tournoi de kɛ yan, a taara dugu dugu la, a selen Kulikoro ani conférence de cadre la, a ko k'a tɛmɛna ni Kiba ɲɛ, a y'a sɔrɔ k'a fɔ Kiba, a ye min sɔrɔ yan, a ye la valeur culturelle, a bɛ fɔ min ma ko seko ni dɔnko, a y'a sɔrɔ Kiba yan. A don, an mamusow ye kɔɔri de parata k'o dilan k'o kɛ fini ye, k'olu dilan k'a don gara la, k'a kunbɛn Guni Kura la yan. Kelen. Le 20 février 1986, Musa Traoré nana yan. An y'a bisimila, kɔ min filɛ nin ye, an tɛmɛna fɛ kunu. An ye jardin ba dilan yen. A don, pomme de terre den kelen, a tun bɛ kilo tilancɛ peser. An y'a bisimila o don, a nana. O don, discours min kalila a ɲɛna, a ko n'a y'a sɔrɔ Kiba tun ye arrondissement, a tun b'a kɛ section pilote IDP. Parce que ale ye fɛn o fɛn sɔrɔ Kiba yan, a y'a sɔrɔ k'a fɔ Kibankaw ka cɛsiri don. O tɛ fila ye. Sabanan, le 20 décembre 2004, Amadou Toumani Touré, tuma min na Mali y'a ye k'a fɔ ja bɛ ka na Mali kɔnɔ, an ka Banque Céréalière créer. Banque Céréalière mun ye? Balo ka se ka mara, a ka sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ, waati min ni gɛlɛya nana, ka se k'a labɔ k'a feere. Étage min filɛ n kɔfɛ nin ye, ni n jɔlen bɛ k'an kɔsi a ma, o jɔra o sen de fɛ. Amadou nana yan, Amadou Toumani Touré, c'était le 20 décembre 2004. Tuma min na a nana nin kunubokari la, a ko Mali gouvernement tun ye politique min bila en place, min bɛ se ka kɛ sababu ye gɛlɛya tɛna se an ma baloko la. A ko politique min tun b'olu bolo, Kibankaw bɛ avancer yɛrɛ la ka tɛmɛ o kan. O don, ani jamaba nana yan. O don, a y'a yira k'a fɔ vraiment Kibankaw, aw cɛsirilen don, aw b'a ka dugu fɛ, aw ka dugu kanu bɛ aw la. O kɛra yan, an bara yan. Alpha Omar Konaré, a nana yan le 19 juin 1991, tuma min na a tun bɛ faama ɲini na, a nana an fɛ yan, bisimila an ka dugutigi bulon na. A ko Kiba, Mali kɔnɔ, mɔgɔ o mɔgɔ ni nana Banamba cercle kɔnɔ, i tɛ se ka na ka taa n'i ma se Kiba. Parce que anw bara dɔnnikɛlaw b'an bolo, an bɛ se k'a fɔ Banamba cercle, an bɛ waso n'a ye, cadre min b'an bolo bi, kalankɛla la, n m'a fɔ arabu, n m'a fɔ kan wɛrɛ dɛ, mais français la bi, an bɛ waso n'a ye, an bɛ Ala tanu. Ala kuye yugo ani kinga, Ala neema yugo ani kinga. O tɛ k'a fɔ an bɛ waso n'a ye dɛ, mais an b'a yira de k'a fɔ kalan, k'a daminɛ 1954, maa minnu produit an fɛ, a ka ca, an ye docteur sɔrɔ, ka professeur sɔrɔ, hali bi denmisɛnninw bɛ kalan na. Donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, ka radio Kondoso lamɛnnikaw fo, k'a fɔ ko Kibankaw, Kiba ɲaame. N'i b'a fɛ ka ne wele Lasana sini, n'i ko Ibrahim Kome an na min na, i bɛ Kiba da, n'i ko Kiba, n tɛ sɔn k'i lamina dɛ. I b'a fɔ i bɛ Kiba ɲaame la, n b'a fɔ wallahi n bɛ Kiba ɲaame. K'an bɛn. An balima radio Kondoso lamɛnbaaw, a bɔra ka caman dɔn histoire fitini, kobaw min kɛra Kiba kɔnɔna na, inshallah taala, n'an ka jeunesse ba, an bɔra k'o lamɛn. An b'a ɲini masaba fɛ, inshallah, hali bi basigi Ala k'o nati an ka jamana kɔnɔ. Vraiment, a y'a fɔ cogo min na, inshallah, an kɔni an ye Kiba sɔrɔ cogo min na, an tɛ se ka kuma, inshallah taala. Nin y'a ka niyɔrɔ fitini ye, an ye min sɔrɔ Kiba ka histoire fitini kɔnɔ, inshallah. O maramu radio Danbe tangana marana, a do yɔrɔ ci komantonga. O xaramoxo kitan ŋure ke waxati, inshallah taala. A ye toxo jamu kɔnɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. N ke toxo ɲi ni Baqiyatullahi Dukure Touba yere. Ke be ni Daru Xona di singa, ke maison de Coran hadis Touba. O golni ken biro noxondi, aro radio nka radio Wagadu Touba, nan ga wara awa docteur nkanu commission, o ken noxondi. Yo ga ni Lasana Touré ya, aro Moribo Silla, i ken o maxa linki kota ke ya, awa, aro Madala Jabi, Mahamadu Jabi, wala, i ken o maxa linki kota ke, awa, nantiri, o kuɲi, vraiment, lungo dangana daro maxa mosiri, awa, o wi barka sawni i kuɲi ni ke ya. N'Alla ɲagarno ri gamuni sababa ŋa. E be ga ro Danbe ŋa marena, o duwana, o i dangani ni ari goliɲanu su komante, ari kapalemu su komante, aro sere su, i do ken ŋo dome. Vraiment, i ri ya lungo dangana daro maxa mosisi, o Alla ɲagarno ri gamuni, awa sawaba ŋa, awa kesu danga halle, i be ga ni daro xore sangana, o kuɲina ti kun su komanten toxo ŋa, nan duwawu ɲa, nanti golle ke arna sabatini, arna a dangini, awa ti, awa fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a diga kille sende ke, ar Allah subhanahu wa ta'ala kitabe ke, ɲamar xannu, ar ŋoro sabatini, ari moxo be. Mo ko ani digan xande he na kini be su komanten ŋa den kota ke Baqiyatullahi Dukure Touba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasi xanne kati ya radio ngol ŋana ŋa, aro trangana ci komanto. Bar jongol ya non koni yo wasi xanne be kini ken nin kanu Allah ya. Parce que radio ngol ni hoy to ŋa koteni. Bo seren ta ɲana nan ta ho kitana ari an na ɲana awa tangani ya ɲi aro Allah mpi. a ro dina ŋa ro demene ti moxo be quoi. Bon, an hi gabe kitana an noxondi, an ken su muɲunu, ken na ma an décourager ndi, ken na ma an sagandi do halle quoi. Bon, toujours an ken gollen ni, soro ŋa ro dina famunu moxo be, soro ŋa ro baka samiri moxo be, soro awa i ga ro famu kitana i moxondi moxo be. A ga ro laga hiyana taxuru jingiranu ŋa moxo be, arjon golla na lamunde ni kenye. Vraiment, ken ni hoya, ken ni arjana kille way. O duwani dangani, nan tarna ken ne hono ri dangani toujours. Indi duro koto kiye, indi duro koto wuro, i maxa wanca. Awa, ho wo arjon gande ni kane, awa, ingirina sigina kenya ga mundu. Ho wo arjon ga sagan halle, indi du tanga kenga. Awa, suru, ina suru resuwa dang besu, na wutu kanan ku wana, lawar halangu wana, besu commentaire resuwa, na besu sikiran kiniya, ken ni hoya, hibe ya wo arjon gande gandini. Kani xana, bon, na ngolli ti Qur'an taxun xane, arjon kan xana hajungo hibenu, na ken koyi, awa, terengandanu ŋa na koyi, hongumu ŋa, i ga ro arjon kan de mana moxo be, parce que arjon kan ma taxu ti homunde, arjon kan da an taxu ti dina de mandi killene, o ke wasi xannen ke. Qur'an dangalla. Ayo. Parce que xa xaralenke be o baɲeno ŋa. Na wutu jomo maro yi me jallani adunu ku be, inshallah. Mo siri. Bon, sira ŋa taxu kita, soro na ko nafa kite. Kuru ni suinde kati arajo ko wa jundo ya xilu an kanenga. Bon, ano gemu sa, o ken koni tonga, sisa o Tuba yere wara ko moxo be. Sere su goni xara yere o ken konna, an ga na bu yere, an ga na Dakar, an na, awa, xaranŋunde ɲa, an na surun xaranŋunde ma da tawo duro. Parce que al-ilmu hujjatun laka wa alayka. To awo ke, a ɲi nan dangana hujja, wala ma na ɲan kamma hujja ya. Ketra an ga na to awon kita, fo kana diga surun xaranŋunde. An na, awa, xaran kitun ŋuɲi, misirun di, an na ŋuɲi kanun di. Awa, arjon kanu ko an na kun han xoren mo siri. Parce que an ga na surun xaranŋundi, kan noxondi, ken ni sere dantamni. An ga na surun xaranŋundi misire ni, ken ni sere dantamni. Mais an ga na taxu arjon ŋa be su an entraîner ŋa. Na su entraîner ŋa, ma jamaane palle waxatinu. Bon, vraiment, ken ni hoya na han xoren mo siri. Ketra sallu ku kitu, a ro sennaxu ku kitu. Awa, i na hay ingiri, awa, wanco maxa, awa, i kaba, ingiri, i na ken ɲaxe koyi, serun ŋa xerexere ya ma, sere sere to awa ga ma balle waxani, wala aya komi i me ga tu moxo be. Nanti, i na farenti, nda o ɲamana tona, a kiɲene, baki ma hara gana, a bana ngara hohotu, a kiɲeni serun ŋa, serun na hete, serun ŋa na hohotu lan sabun ŋa. E na golle su ɲa, ken baraji an ho kitana kenni. En xaba, i ni doro xoto kenga moxo siri, i na me su, i na me wara ken killen kamma, i na me riga, i na me xanu, i na bana gon killen tere, a ken Allah subhanahu wa ta'ala wo su ko mantinde mana, inshallah. O ka mo go me ɲi xore yere. Me ɲi ga mani maniya. Wala me ɲi be o ga, a ga ken lenki kota ke, ken le 12 janvier ŋa. Ken ni Daaru Qur'an Hadis, Maison de Qur'an Hadis, sine su, yo programme go dabarni, na kota go xerexere, na xarlan rapport in su ko manten ko na no, xarlen pakke be were, xarmo pakke be were, xatun to ngo gem hakke be. Yo sehene kusu kamma. Awa, xarlanu kita hatanu yo sehene kamma, arjon kanu yo sehene kamma. Awa, docteur kanu yo sehene kamma. Awa, o markazun be go Bamako no, aro no kutana yo sehene ke su ko manten kamma. Bon, kun ara golu be ni yo ken konni. Awa, i hajungo hibenu, o kun xana konno. Xote be go kamma, yo kun xa konni. I gara hibenu kita gili na hay, yo kun xana su ko manten konni. Wa ken xuranya kamma. Vraiment xuranya ne, awo sere wasana mo siri, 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 siri. Awo sere wasana, arno gem ni sabu ŋa, arna a me jidi, na a ɲa awa xarlanu su ko manten dagani. Sefe lagaru waro duwawu. Bon, o sefe lagaru toujours, Alla n kanne ke anta, vraiment, ali yelli mo dangani, magati, awa, a kiɲe hakke ŋa. Vraiment, lungo dangani mo siri, wa ku ina barka sona, wana xano ku yene ke ni karanko su ko manten ŋa. O duwawu ɲina, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ngara ko mo be, o mare mun ga mun yere, o kapale mun yere, Saidi Silanu, awa Jaji Bogile, Omar Jaharanu, Momo Mo Tawil nu, awa Suleiman Dukurenu, awa kusu ko manten weri Mamour Bawarenu, awa, o kusu ko manten ku ino katra, iya quoi, inshallah. Kiyan. O maramu rabi dambe tan kanano. Agri o ka mo tan ka waxati. Agni Touba, inshallah taala. Ya Cheikh Lakatullah. Alhamdulillah. Arabun taala, ليس الخبر كالعيان. Xibar na mo ya rangalle. Vraiment Touba, amal na nati yogo, yogo na taranti. Alfu Hafiz. Mashallah. Alhamdulillah, fo be hamu no mo siri. O jikoro na xato do men dame baten xor fo be hamu o tara no ko, inshallah taala. O ra xaw xatana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni fitniye kabo ko ba kono. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. O maro moradu dambe tan kanano marana, o na xasu komandon ko ni ke waxati ya. Ke waxati o xaramoxo xoren ŋa kitongure. O xaramoxo be a mission ŋa dangini radio dambe fankan kilun kama, a ga na tafsir ŋa, a ga na Cheikh Basiru Dugu gatin cele Basiru. Ewa, arabun taliyani, ليس الخبر كالعيان, inshallah. Awo kitongure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. O maro mo terenkandano, wa kuɲini, na ga mama. Hibe gani radio ngollenŋa, awa, ke sana ne ya, ho ani hobe a xeeri nxoreŋani. An sabuɲa, an na an duna tu, an na an laxara tu da killenŋa, nan taxunte toxo an batten di an ma giri. An na an dinan famu, nan toxo an batten di an ma giri. Wo soron soxorini moxo siri katta rajonu ku i terenkandenŋa. Ni soxori moxo siri katta rajonu ku i demandenŋa. Na sabuɲa, Awa, yokku benu ga i maxa, goliɲa ɲokkun ŋa, i wo xasono, i wo bonno. Bon, keta, kudo naha ken katta ɲana naha dumante. Ma, terenkandanu ɲani kittello rajonu kure. O kono o xirinde walla kattiya, i ni dul xoto terenkanden ŋa, i ni dul xoto demanden xay. Rajo a ra nta hanka kitana, na wuci late ɲa, ma demandanu ɲan kitay. Kun demandanu xa na dema, ta xa sen pakken ŋa, Alla xanne maxa. Sere su ga na digan bane terenka arjon ŋa, ga ɲa sabi na kanda, i duna, i laxara, an ke ŋo baraji kitana ken su. An biranten do an puren su. Kendi o terenkandanu su kuɲini. Nan duwa i su ko manten dangani. Wudo sahando lagari moxo sire an na ɲa o di da. Na duwa muri maxa. Wallahi ŋi duwa ŋa sire. In duwa o dangani. O ke ɲa murni maxa. O ku ga ra sere su xaranŋundi. Sere su ga ra o terinka. O nta gole murna ŋa. O nta kanŋe murna ŋa. Goy be murna maxa ta kene duwa o dangani. An ga na kebe hamu. O wala halaqendi, an xa na sere tana hamunday. A na ɲa barajiya, o ku da an su ko manten dangani. O terenkandano wa su kuɲini, na su mama, na su xiri, katta rajo ke a demanden ŋa, katta a terenkanden ŋa. Nga xoto xoto, waxati go ɲa maxa, an go ken programme, wala laqu ku terenkanden xanne maxa. Sere na law ɲana, Alla nta ɲorno, rajo ŋa la halaqen su ya. Nga hono xere xere, an na kun terenka. Kun ŋa na hana moxo siri, an duna a do Alla xara. O digame de honde sabu da, o digame sigini de. An bila ga sigini. Alhamdulillah, a mawdu wa tana gani an ŋa la halaqu. Yo dangi no maxa, rajo dame marna fangulun kama moxo siri, fogo be nafa kitiya. O ga na nke me tirni nuxu, wasi xanne. Kate o ku gole ŋano ŋa, a ro terenka nano cu ko manto ŋa. Bon, wasi xanne be go ken kinni, o daga su ko manten ŋa, ken ni Alla yime wasi xanne ŋa, ken na Alla xanne ŋa. Alla da gannin kondo, awa, sasa sere, a ra su wasi ti wasi bane, ken on kanu Alla. Dina ɲi me xasuni ke ɲi. Alla xanne ni mani, Alla ga to na kebe ɲa, o na ke ɲa. Ga do kaba kebe, o na ken toxono. Sage xadi o ga na golle su ɲaana. O na ŋanni xalasinte wutu golle ke di. Na ɲa Alla xanne maxa. O maxa toxo muriye ɲa di. O maxa dukoyin taxu ɲa di. O na golle ke xalasindi Alla dangani. Bari golle lanta ɲaana golli sire. Ma sartano hilli ga kita di. Golle ke, a ɲa Alla xanne maxa. An gemu faren killen ŋa sallallahu alaihi wasallam. Golle lanta ɲaana golli sire, ma ku ga kita di. Ken di o ku, o benu go sehene, o benu go gollini arjon kan ŋa, o benu go dinan gollen ŋa, o na dul xoto, Alla xanne, Alla ga ti kebe o na ken de wala ga ro kaba kebe o na ken toxono. O golle, o na xalasintaxu, o na ken korosadi. O gane hoho ɲaana, o na ɲa Alla xanne maxa. An ga na hibe ɲa Alla xanne maxa, ken wo dumini. An ke bilante nan puren su, an ŋo baraji kitana. Nxa golle be an ga ma ɲa Alla xanne maxa. Golle ke ga xoro xoro, a ɲaana golle xa huɲe. Na hanta kitene ken. Ken de wasi xanne be go ken kono da xasula, o no gullun xalasundi Alla dangani, o no gullun xence faren gollen ŋa sallallahu alaihi wasallam. Arno gollu ɲa faren gollen ŋa. O be su ko ma ten ko ɲene. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam. Omar Muradu Dambe terenkanano, a giro xaramo terenka ke waxati a ga ni a Cheikh Basir Duke ga ti Ncele Basiru. A tafsir ŋa dangi no maxa, radio Dambe marna fangan kilun kama, inshallah taala. O sosali de misiri xore no ke waxati ya. O ra mura maxa no dun kulla xuro wala kilbe no maxa kate kuro terenkanan jokko ma, inshallah. Xaŋutana ken xamare mi Alhasan Laji Touré. O waxati be o tuwa no ni ke waxati, inshallah. Inshallah. Kiba ke waxati ya. Alhamdulillah, o mara mu radio Dambe terenkarano marana. O ma giro xa mo ga do me harsa gani Baqiyatullah. O na la ɲaga la gandura tankanura wimputu, inshallah taala. Ke ma xarala xoro kundu. A na ga kontre ke demande ke xarala xoro, inshallah taala. Wor diga mu xarala ke me ala halan kama. Na wutu gele madrasa ke me. Xarala mpaqe be ga noxondi, xaranmoxo mpaqe be ga noxondi, idara mpaqe be ga noxondi, o ga na girno xanne le, o ga na tahfizu ke, sara mpaqe be ga tahfizu noxondi, na wutu gele yugun kara ro yaxarin kara, ar furu kuno ga ni kingu, inshallah taala, o do xaranmoxo, bismillah. Tafadal. Ewa, na musabaqa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ke ni Daaru Xuraan Hadisi, A création ɲime ke ɲa 1959, 1969, ar sana ta numéro sini bani, aw ken bakka. Bon, a taxen xoni, alhamdulillahi, a ɲi kan ɲeri wurerandi. Nga be ga ɲi 1983, a yille giren kamma kendi. Ken ga ɲi hay xore xore be kamma yere. Bon, ken da sisana xoni, gollu ŋo kamana ndiga moxo siri. Ba yille noxoni ra, Qur'an durusi ran xar xenwi a noxoni ke 1983 ka. Bon, hiyo ay ma selem walli ngi kota ke, aw ke 3000 wa xarle may, yugo ndo yaxare. Bon, hiyo ay Qur'an durusi ran xay 380 o kitene nonga, ken yugunga. Bon, ken xa ŋuɲeno sisana, 1983 kero sisana, a jate xo mi tanji kero sinu ɲeri katara segu. Bon, ken xa noxondi septembre be gara Qur'an durusi nan dugu tanan bugu, ken o kene 1200 sereya. Bon, hari di ke kundu Alla gana digen honu worni duguta. Bayo yaxarun xa Qur'an durusi ran ken xa o kitena noxondi ken jope 2011 o wure. Ibe ga duguta ken di ken xa o tankarage sere baka. Bon, arsa kun xa mi wa kama irigi sini ken noxondi ho sere danta nun xa ba duguta na kun xari. Ŋo kene soro segi wala ma tammu jate. Ken ŋa yaxarun xa na Qur'an durusanu ŋa. Bon, yo yi me xara an xaramoxonu jate ŋa, ken ŋo kene 220 a ro xaramoxonu naxati jate ya. Bon, yo yi biron xa ne, o ti ken ŋo kene tanjikke ro soro karagime, ken ŋo kitene a biron dimi wo gollini. Na wutu istiqbal ŋa, na da wara shuba français ŋa, na da wara qabul wa tasjil, na da wara shu'un tullab ŋa, na da wara ta'lim ŋa, wa imtihanat nun do furu nu. A ro awa maliya nun do alaqat nun do secrétariat nu, a ro qism tahfiz nu, ken tanjikke ro ho sereya. Bon, ke xo yani, Daaru Qur'an sin xibare ŋa, ke mo bane Qur'an durusi ran ŋo xo kitene misiri ke ma xa noxondi. Ku ŋo kene 300 sereya. Ku ŋo yi, awa, halaqatu Cheikh Souleymane Diakité. Taxenta ta hana ke 300 ne ko. Voilà, kun taxenta kendi. Ko hana ke xalini madrasa mbarasinya kamma, kene qism tahfiz ŋa, mais kene halaqa ɲa yi go xarana misire noxondi. Voilà, ken hana ken tabana. Wala ko nanti arjon kan xawo a noxondi, ken radio Wagadu ya. Awa ken xawo dinan kiyandini. Awa ti Allah subhanahu wa ta'ala kitabu ŋa, a ro fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sunna, ken killenye. Ke xomi docteur ŋa xawo kitene a ri moxo be, ken ŋo, awa, serbe ŋa na watu go kun jarna, a ro demno dungu xaro bakana li jare, awa docteur ŋa ken noxondi. Ken su killen ŋu inteni a ri, na diga kiɲe ma pharmacie nu ŋa ri, awa, ibe ga ɲi, awa, yigaranu ŋa matamu nu kun kitene a noxondi. Bon, ho gabe gabe wa noxondi quoi. Inchallah. Sonongo na ke digame noxondi, i tengana xora o kingu maganini. An barke tebe, an barke be ko ken ti xore. Yala kingu way ba? Bon, furu kono. Furu kono, way furu gabe gabe ŋa ya, a furu ŋo kene tangabe faro ya. Ay tangabe, awa, o giri menye ŋa sisa, awa sal noxondi, i ra furu nu kusu toxon kiri ban ban mane, awa serunda i trinka. Awa, i benu ŋa yi xa noxondi, awa kene tangabe, awa kite hatayi. Awa Tuba noxondi, a ro Tuba karanu ŋa, a ro, awa, région ku noxondi, nanda wara Makayinu, awa Segunu, awa kusu kamante, na ma Mauritanie, xarla ke a kite hatangu kusu kamante noxondi, lenki kota ke. O yi sale wono noxondi. An da ko nandi dufatu sadis. A gina ko ga butna tumuni yanda golle ke debere. Yala, i da golle ke, i kata ina kamo, i xarati yere ba ma, akhir mana akhir. Bon, a ho gabeni yere me, yere ku ɲimena, Tuban ku ɲimenu, a ro ɲena, xarle mutana o kitene, a ro Tuba xannanu ndaw i demana. Ken bale a fankanni, awa yere ku ɲe, ku ɲa na i kiten kinimeya, Tuba yere, a ro Bamako, nda wara Machini, Angola, Brazza, awa Pointe-Noire nu, awa ku ɲa ni kiten kinimeya, nan kata ke golle ɲana, sinu sikki noxondi. A xoni a ɲa wasa nga moxo siri siri. Awa xaramoxo digamen cigini. Wasa xane be kamma kati xaramoxono xasatan Alla gara, mana san xalafa kubenu ya. A ro markazi no gata tahfiz dingira ndo. Sere wo sere nga sere xaranŋundini. Men no dun kula wono wasa xane kata ko. Bon, sere xaranŋundu kuro markazi no ku gollu xoni, o digan xande pe maxa Alla ngollu ɲani. Wala, soron koni na a riga Alla mpiya ta, i na muɲu, in sabari, awa, i na a riga Alla mpiya, baraji mundi killani. Bon, ho kita kille he. Bon, ho wa an kitana ri, an na su, awa, baraji korosi Allah subhanahu wa ta'ala maxa, nanti an na Alla ngolle ɲi, an na muɲu nan kanu Alla yi, ke ŋa na Alla worni an dema. Awa, ke moxo wa ni, wasayen xa ni golle ken diga kane, haran ke ma ho kita. A ro golle ken continue, haran ke ŋa nta birene, awa, lamuni na ɲa ke ŋa, ke ŋa na ɲa na ŋo xorono. Awa, ken xa baraji ŋo i na baraji duminte, o do na arna ken ɲa, o ri dangani, harsa o ti dangani sabari muɲu, i na i dura xoto, awa, gollu ku, awa, wucinani, awa, o dangini, sere ŋa na hibe ɲa, an na ken ɲa kitana, arno do saba. Voilà, Omar Muradu Dame, Radio Wagadu, ken directeur ke toŋo ke waxati, ayi toŋo jamu kono. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nge tawani Said Silla, Touba taxandi yere. Radio Wagadu, awa, nge go sigira be yari, ken ni directeur programme wa, awa, radio ka ke. Bon, o mare mun kuɲini, o rugal ɲalle mu, Ken ŋa ni radio Kodonso ŋa Xayi, wala radio Dambe Marina. Awa nan ka ho radio Kodonso ŋa Xayi. Ko radio no hilis be hay kay. O guɲalle muɲani. O kuɲino wunnar ni moxo siri. Marinanko no awa wunnar no mama. U sorunga, u radio ŋoɲanu ngaru tambu dugure na likki kuma Tuba yere. Vraiment lungo daga siri. Awa, alhamdulillah, a radio be go ma Tuba yere. A radio be go ma dono, ken ŋa ni awa Dambe ŋa Marina. A sunu gulɲe moxo bane kay. Ken ŋa ni na Alla dinan kiɲandi. Aro alhamdulillah na haramare mun no wulli. Xibare be ga na jamanun di, xibare be ga na duna noxon di na soron bugu na sera. Na haramare mun bugu sammeri awa u dinan di aro dunan pi. A radio ni ku awa tawo mara be ken ni kay. Kemera o kuɲinde no mama no katay. Terengandano su xawa muruma a radio ni fuwayi. Like be ga na like xote ɲani. Awa terengandano kuɲa wayi a radio nde mana pour a na diga kane. Kemera wa muruma ma wanco, una du dema, awa, una du du xoto, a radio nde mande ni moxo siri. Ke ani, awa, a kiɲe ya uma yere lenki. Alhamdulillah, lungo daga siri, a lungo daga. O ko a radio nga golli kiti moxo beri, awa, ken na xalli ke a suni bane ɲa. Ora wa radio ke, an waxati nda freme, a te waxati ndunu ba. Bon, alhamdulillah, radio Wagadu kuma yere. A radio ke mira golle njeprote 1992. A radio ke da golle njepo 1992. Awa, a toxo golle ŋa fonne, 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 ma arni sembe kita, na li kayiti ɲime kita gouvernement ŋa, ken ɲa 2003 noxondi. Alhamdulillah, to ken 2003 ma sasa, awa golle ɲa ke tuɲe sasa, sasa ne, ngo ko kitana lo golle keri, ken ɲa, awa, 2012. Na to 2012 na wara sasa, awa, commission be ga tawa kana, ko ken commission, ko ken commission, gara golle kite be kam sasa, ken a radio mo wini 7 heures, so ban 7 heures. Awa gollini, awa kiyemu, a ga na ŋuyi bana, an ta ke xare. Ketama kata 0 heure, kotane o tane 23 heures. Wa koyo gana warnati, waxati yugonu ŋa soronŋo saqa hane. Soronŋa saqa hane waxati be, waxati ka 23 heures ŋa. Be waxati wona ŋa wuro nan diha, awa soronta saqa hane. O mullendo kine ŋa moxo be. Wala mullendo kine ŋa moxo be, kemene waxati na o taqa 23 heures, waxati na o taqa 20. Ewa, an kina zungule ŋana ŋa. Men ko ko lawna ma kati directeur ndi gule ŋana ci ko mo to ŋa. Parce que diga mi fingini to ŋana ŋa. 2012 sana xa sine gebe. Alhamdulillah, noron kula kanne be ga kuma kata arajo ŋa. Arajo ni gulnya ɲuke ay. Gulnya ɲuke be na ŋana kata awa dabar a ɲa moxo sire ŋa. An ŋo ɲana sabu ya, awa dawa gumu ngara i golle be ɲa tammani me sine noxondi. An ke lewe ken kena sine bane noxondi. U xanne ngara tara noxo be. Awa tammani me sine noxondi. Arajo ɲa sabu ya. Miniti danta no noxo. Awa n kata ken golle ɲana. Awa ke me noron kulu xanne be go o ma kata directeur nunga. Ken ni hata wase ŋa hana. Bane, a hillandi golle su sere ni tuwana ɲamaxa. Awa, wona sere be xerexere nan ta, o ke golle tu na warayi, o ma kamane déranger, o na toxono golle ŋa soro mo ay mana kentu. Awa, ngo landi xanne be kinnu ya xa, xa toxo terenga nanun terenkana. Sere be ngo a terenkana arajo ŋa, an cagi o terenkana, hakarlanu benu go wuya. Awa, ana hay ginan day aro arajo lamure ŋa ta me soxe, arajo lamure dinan demande ŋa, aro ke ŋa ta me soxe ni, awa na kellare. Awa, o ga na ti arajo ni dinan demandana ŋa. Ken ta koy nanti hakarlanu yugon na lowari, hakarlanu benu wa sorun patenga sanu kama, ma ya ro dinan kanta bara. Ku émission nun xawono. Awa, an ga ɲini émission ani, awa sorun patenga sanu kama siringa, awa, arabu ŋa tigana fukahatu. Ka an ga ɲini, awa, dinan, an ta baka dinan kono hukumun noxondi. Wala wala ko diga kilo, an ga ɲini wajunde heti. Wa sere lo sere xilli kata Alla diina na to a sumo ya wajunde ŋa. Wala thaqafa, wala culture nuko. Ara wasi hene ku ɲugonun kama fo, ku ɲugon na lo, awa arajon di, awa nan toxo soro ɲimar wasalati kunŋa. Ku émission ɲugonu ɲimo, o ma yere sa, o tin kebere nanti. An ɲini o tawra ke sasa. O tin ti hora, kan noxondi, wala taxendi xotonu benu ko wono. Wala problème de la femme. An ga ɲini waɲina débat maɲa wuro me na. Yogono ŋutini baroni. Mais oro aslam, asla dabar na, islam on dabar mo ŋa. Wala tijamu akisa hibiro baroni ŋa tabana. Wa yogo ɲana tijamu akisa. Hibe go jamana ɲimeri. Fo wo tawoni dunya kati, ke wo tawoni dunya kati. Awa, awo sehene, awa ladanun kamma. Awa se hibe sire ŋa ni, hibe bure ŋa ni, be su yi xallen kono. Awa, an gabar ten ŋa na ŋorna nanti ke hiyana. Are, wala émission la gara ŋa, awa bangan nu danga nanti, golle be hay ke, ke defo, ke defo na. Hana ga masaro ti toxo ŋa, aka ma ŋa tu nanti, i ke hay ke juku be, karsan ŋa ke kay lenke. Wa, wala. Kemena wajuni, a su yi tana tana wajuni mbane. Sire ŋo sire kile na bugundi, na hamundi dina ŋa, na toxo sumaya ti wajune mani bo, arajine rawe ken gollu ɲana, aw sorun ka hatanga sonu kama siringa. Wala keta technicien nun xana no dudu xoto, awa xannin dabar moxo sire, ken ŋa toxo sorungo, jonko ini a arajo ŋa. Programme ka dabar moxo sire, aro émission nun ɲa moxo sire, ken ŋa ɲa sawe sorunga jonko ini arajo ŋa. O mudir no hakar to ken moxo sire. Awa, duwawu, aro. Inshallah. Har sango, norongolon xalle be kappa, ama ken ya arajo, golle be gane, o kite ŋara, o sina danta no baka, o watu musaxa ɲanay, a musaxan xote, a musaxan xote. Batara musaxa, an ga arajo musaxan simmanan tawo no kusu, an ga ɲina mpu kenga. Keta, o go kebe muru tirngana mo, toujours ken ya, una duru xoto no kite lo arajo ke wure, una arajo ke dema. Wera gode bana kita kata, wera gode fili kita kota be, an daga xara kiro arajo ndi, awa, Allah ɲo ke ɲani. An ga na ra ŋora ɲi dukane lahara. An ga na gode bana ro arajo ndi. Ken ŋa na sababu ya na Allah dinan cangale. Xaramo ke be ga tere tawo arajo kan ŋa na kiɲande ɲa. A ga baraji be kita, an ga xa fo kita baraji. An ga ma xara, tonga ma xara. Awa, an xamme, a ma xara lanta kiɲande ɲana. Xa Allah ra yo ke kinanga. An ga wa xaramo on baraji me kita ti kebe. Xaramo ŋa ndo tuwawu be ga na ri, na li sehe, misali ya ma, a ri sehe sallen kama, a ra soron famundu dinan ŋa. Wujine sere golli ti ken tuwawu ya. An ken be xarsi ŋa finance arajo ŋa pour xanne kene kata telle. Awa, an ken ga fo kitana baraji. Xaramo ŋa na baraji, an xa me baraji kitana. Kemre wa muru ternganda no maxa, ona duro xoto. Awa, xarsi mbake ŋa kata arajo ŋa. Arajo ɲonki, arajo ɲonki ni xarsi ɲa. Wa ke xon hakarla, na aro kuɲinde, aro mamande wa kata su ko mantenga. Kena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, ŋa Said Silla, Touba Taxande. Alhamdulillah, lazi bi ni'mati tatimmu salihati. O maro muradu dambe tren kana no marna. Lenki o tuban tren no kona la xata xila kana ko inshallah taala. Waxatirin to moro fatan paji gibe kina ga kusu komando kama. Alassane Ladji Touré, Modibo Silla Razo Kodan So, Mamadou Diaby Razo Kodan So. Ke bini Alassane Ladji Touré dambe jomo ko marna o tuban ko ne ke waxati inshallah. Allah ga mo ko ma ko kampandi o ko ide. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.